Deni pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m mòngkà taq Yesuí noqngø̀m tø̀ng nø dvpvt rvko gv̀msùng kuya zíò we mòngkà ciq svng dvdvmshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Màtí lèga 17 tut 22 ciq kèní 27 ciq vdòng taq namaqò nøt mvcø̀n rì shànshér we ínìgø Gvray kaq svng kadø gø shvbóng shvmvtshìlv́m mø̀í wa nø shànshér mè kvliaí gø vtàn yà ngà we kà v̄le. Deniò mòngkà svng yà ngì dvgvp vsvng tiq gǿò pvlàcè wa we nø jv̀mna dø í nø vdèò cúnshàì we dvpvt tvrà rvtø̀ rì taq shànshér dø èvl we kvt vdèò pvlàcè gø wedøni shànshér vm we svng deniò mòngkà kèní nøngmaq svng shèdǿ nì we íe. Nøngmaq svng Gvray ang mv̀rshv̀m nvng vbóng dø pv́n mv́n ráshà we vsvng rì taqkèní gø Gvray ang mv́r í we lòngzà pè Gvray nvng chapdvp vtoqtip lúnlv́m dvpvt rvgaq mvdv̀m svng nøngmaq dvpvt dèzv́rā ráshà we gø íe. Wervtnø nøngmaq shvngbe nø Gvray ang nvng ci ngì we angò angcǿ angcèrì íshà we rvt ang kaq svng noqngø̀m nø dvgùng zí lúnlv́m nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taq døngjá v́lshaq íshàe wa we dang svng deniò mòngkà taqkèní shvdøm we íe. Mòngkà taq shvnvng we shvngbe kaq svng oqà.